Республикӑн Тӗп суйлав комиссийӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулас текенсенчен паян документсем йышӑнмалли юлашки кун. Аса илтеретпӗр, кандидатсен муниципалитет алли витӗр тухмалла. Унсӑр пуҫне суйлава хӑйсене хӑйсем тӑратнисен 5000 ҫынна алӑ пустармалла. Олег Николаев тӗп суйлав комиссине вӑтӑра яхӑн папка илсе килнӗ. Вӗсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан кандидатурине ырласа алӑ пуснӑ хутсем. Кӑҫал суйлавҫӑсем пӗрремӗш хут инҫет мелӗпе те хӑйсен шухӑшне калама пултарнӑ. Сӑмахран, патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен порталӗнче пин ытла ҫын Олег Николаевшӑн пулнине пӗлтернӗ. Унсӑр пуҫне халӑх штабӗн офисне пырса сасӑлакан та йышлӑн пулнӑ. Ҫапла регион ертӳҫин кандидатуришӗн 5000-рен те ытларах ҫын алӑ пуснӑ. Маншӑн алӑ пусасса шансах тӑман. Паллах, ҫавӑн пек шухӑш пулнӑ, ҫавӑн пек пуласса шалта таҫта питӗ шалта шаннӑ, анчах та ҫавӑн пек хӑвӑрт халӑх хӑйӗнчен, хӑй инициативипе пырса алӑ пусасса паллах питех шанман. Халӑх хӑй шухӑшне калани, халӑх пулӑшса пырасса шантарни, паллах, питӗ нумай япалана пачах урӑхла шухӑшласа пурнӑҫа кӗртсе пыма хистесе пырать. Кунта калас пулать ӗнтӗ, ҫак пӗрремӗш этап пирӗн вӑл алӑ пусса пуҫтарасси кӑна пулнӑ пулсан, малалла, паллах, пирӗн тата яваплӑрах тӗллевсем, ӗҫсем пур. Йӗрке тӑрӑх тӗп суйлав комиссийӗнче документсен 20 процентне кӑна тӗрӗслеҫҫӗ, вӗсене шӑпа ярса суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех суйлава хутшӑнакансен виҫӗ кандидат ятне пӗлтермелле. Вӗсенчен каярах Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн пайташне суйласа илӗҫ. Олег Николаев, Федераци Пухӑвӗн вице-спикерӗн Николай Федоровӑн, Патшалӑх Думин депутачӗн Алена Аршиновӑн тата Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗн Николай Гавриловӑн кандидатурисене сӗннӗ. Халӗ суйлав умӗнхи тепӗр тапхӑр пуҫланать, республика аталанӑвӗн проектне халӑхпа пӗрле сӳтсе явасси. Эпӗ те ӗнтӗ хам енчен ҫавӑн пек программӑна тӑратасшӑн. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна пурте курӗҫ. Ҫак программӑра кашни 26 муниципалитетран килнӗ тӗрлӗ енлӗ сӗнӳсене шута илсе тӗрлӗ енлӗ мероприятисене палӑртса хурасшӑн ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та халӑх енчен те хӑйсен сассине суйлав вӑхӑтӗнче маншӑн парсассӑн тепӗр пилӗк ҫултан, паллах, кашнин ыйтма май пурӗ. Мӗн туса ӗлкӗрнӗ, мӗн туса ӗлкӗреймен, мӗншӗн туса ӗлкӗреймен. Унсӑр пуҫне калас пулать ӗнтӗ, паллах, ҫак пирӗн пӗрремӗш этап кӑна пулчӗ ку ӗнтӗ. Ҫак пӗрремӗш этапра, ман шутпа, питӗ пирӗн интереслӗ опыт пулчӗ пирӗн пурнӑҫра. Пирӗн муниципалитетсен совечӗн инициативипе кашни район территорийӗнче ҫак хӑйсен кандидатурӑна как Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тӑратнӑ кандидатӑн ӗнтӗ май пулчӗ вырӑнти депутатсемпе тӗл пулса хӑйӗн программине сӳтсе явса вӗсенчен поддержка илме ӗнтӗ. Тӗп суйлав комиссине ҫавӑн пекех документсене Сергей Матвеев ҫитерчӗ. Вӑл «Патриоты России» партирен суйлава хутшӑнать. Ҫавӑнпа унӑн муниципалитет фильтрӗ витӗр кӑна тухмалла пулнӑ. Документсен тӗрӗслӗхне тӗп суйлав комиссийӗнче 10 кунра тӗрӗслемелле. Ҫапла ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗ хыҫҫӑн республика Пуҫлӑхӗн пуканне йышӑнассишӗн камсем малалла кӗрешесси паллӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Владимир Синдеев.